Mukarram, Gurutta Ketua. Barongko itu dari kata barokah. Itu bahasa Arab. Tapi lilata idi makeddo makkedaki barongko. Padahal iyaro bahasa Arab dari kata barokah. Barakka. Ini yang orang tidak pahami, Pak. Makkedaki apang. Isebesangngi apa to? Maega pabbello kalau oye. Itu dari kata afwan. Itu bahasa Arab. Afwan. Barokah. Makkedaki tidi katiri sala. Tania katiri sala, al katiri solah. Makkedami di katiri sala. Yang pa itu disala-salang. Itu sebenarnya iyaro sitongenna, Bu, itu asenna beppae itu tau panrita malengngi nasaba mancaji paddongengngi, sehingga ko nanrei tauwe mancaji barakka, manrei buronggo, barakah. Mabbarakka. Iyatu makkedaki suwella dari kata subhanallah. Makanya ikemmo najaji. Makkedai katiri mandi itu al-katiri min din. Itu semua bahasa Arab. Cuma idi nasaba le makkoniro lilata makeddo. Namo aka ada de gaga sasa maneng. Akkada ha, ha kalle, ha lompo, ha maneng. Tapi makanjamo idi, magapa iyaro makkeda ijajul jilatil ardu jiljalaha. Makkeda mokke di izazul zilatil ardu zilzalaha. Engka lalo kampo de nakkeda izazul, makkedanya ijajul jilatil ardu jiljalaha. Jadi, makkiro. Jadi iya agagaewe tennia tau biasa. Makkitu magana, magana al-katiri as-shalah. Situ ampai katiri salah, sokko yawana itu salat dan zakat. Sokko dari kata zakat. Pulukku itu. Jadi ini ilmu sebenarnya nalengngi tau panritae riolo, napakkeasengi sininna anre-anrena supaya ada nilai berkah di dalamnya. Cuma idi nasaba mabelani anre bammani de nipahang. Isamo engka tu anre biasa maccaca, aga sana paso. Paso itu dari kata fasalli li rabbika wanhar. Itu makanya itu maccaca menre. Itu pada kubana masigie, itu pesan itu. Fasalli, makanya iya ko masjid tua, tite pangata'na, tellu susut tu. Di atas, kemudian turun sedikit, kemudian turun lagi. Pede loi, pede malebbai, tapi makkalatta samaneng. Magi na tellu susung, Islam, iman, dan ihsan. Itu. Jadi mudah dideteksi. Cuma magai di, ide bettuanna. Iya ri dia namonri, yanre bamani. Tanyana urusang. Tapi ketika dikaji, dikaji, iya tu ampai, namo tu werre, Pak. Aga idi, makkedaki dua mitu, ko tania werre, makkeda berre. Tapi iya ko namporeng itu, makkeda berre. Iya ko nanrei nanasui makkeda werre. Sisala tu. Magi nakkeda berre, itu dari kata birrul walidain. Makanya ko engka tau mappabotting nampori werre anakna rero polewe, nasaba magai. Iyaro carong manittunna makkeda birrul walidain, mammangi-bagi natturu lao ri dua tau pajajianna. Itu doa. Tapi orang salahkan toh. Iya ko napahangi itu, Pak, luar biasa. Jadi itu ampai tau panrita riolo luar biasa itu ilmunya. Cuma di to mi anak monri makoni. Macami manre mappasala. Ini. Magai nasaba dia mengislamkan semua makanan. Karena itu tahap ketiga dalam Islam. Pembuktian dengan benda. Nah. Dan itu Rasulullah, contoh langsung dari Nabi. Meka tanaiki, Pak, idi, Pak, galu manemmoki ko to? Engka gasanna baku lampeta. Tale gasa bangku lampeta. Ha? Makkedani pabbela to? Paya bela kami. Alengngi aseng. Alengngi aseng Sulfikar. Alengngi aseng. Nasaba iyaro bangkungnge napake Nabitta mammusu, bangkungnge napake Sayyidina Ali mammusu, naleng maneng aseng. Nasaba nanggai dia adalah makhluk Allah yang juga berzikir, kasih nama. Makkiro, tapi iya tidi biasa bangkutta. Iyami tu ko bangkutta riolo naseng gecong. Gitu. Makomi tu, asenna mi nasaba mallambai mako asenna yako. Itu lambanya. Cuma mega mi tau nasalah pahami. Jadi ini tahapan Islam. Makanya ko meloki pahami sellengnge secara kafah, tidak secara amalia saja. Aja nakkeda sempajang bana payaseng selleng de. Namu iya tu tanah-tanangnge napake aseng manetto. Nale maneng tu aseng. Iyanatu ampai mega aga-aga napatama, mammaulu ite patamani bora luka patamani. Nasaba itu semua nilai. Engka maneng. Pada mitu minungnge, Pak. Idi minung biasa cica mi tongkana selesai. Tapi iya ko minung te mabbismillah nappa minung, cicang, nappa nabaca alhamdulillah, nappa si mabbismillah, nappa si minung, nappa nabaca alhamdulillah, nappa si mabbismillah, nappa minung, nappa nabaca alhamdulillah. Tacica mana nataggo, napattungkakang. Magampang memang, tapi aga barakka'na? Siapa yang melakukan itu, karena itu yang dilakukan oleh Nabi, maka selama air itu ada di dalam perutnya, maka dia terjaga untuk tidak melakukan maksiat. Itu barakka'na minungnge sesuai yang diajarkan Nabi. Makkeda iyana de nattamamo mupattungkaki bismillah siba alhamdu, nabantuko na de mumappigau anu masalah. Itu ilmu-ilmu agama yang diajarkan para ulama. Jadi dia tiap apa, Pak, Bu. Maderri ka tu makkeda, aja tallupai wi tau panrita manengnge he. Na de ata selleng kene tania iye. Na iya mi appasellengi tau matoatta. Tau matoatta na nassabari iya kene. Makanya itu Tenggaron, Kalimantan, mappammulai itu, Kalimantan Timur, Kalimantan Utara, kan natamai maneng iya tu. Ya ko pole Juppandang, Datuk ri Bandang, itu yang mengislamkan Raja Gowa. Kemudian masuk muridnya di, dia bawa ke makkedami te, Sayyid Hashim. Tapi dipanggil dengan Tunggal Palanggang, nasaba untami napake, asenna, lumba-lumba napake lettu Kalimantan. Jaji lumba-lumba mi palettu Kalimantan, nasia lumba-lumba ini patteka, patteka tasi. Di situ yang mengislamkan, napasallangi Ogie. Jadi itu rajana Kute'e, appa Hindu yang pertama, ke bawahnya itu Ogi. Ah, itu ampai naruba asenna mancaji Tenggarong. Tenggarong itu bicara Ogi mancaji tanggana arungnge. Itu artinya silsilah kerajaan. Itu. Cuma mapabbicara Ogi mi tauwe. Makanya saya itu, Pak Bu, ko tamaka ko siddi kampong, tellumi wakkutanang. Kega masjid, mana masjid tua? Mana orang yang pertama membawa Islam ke sini? Kemudian mana ulama yang masih menjaga kekhasan ilmu-ilmu ulama dulu di sini? Jadi itu tellu sappa. Iya ko engka makkeda ka koro iya tau panrita riolo, iyanatu laowi magguru. Akkutana-tana. Ko makkeda iya patamai sellengnge, walli. De namungkin patama selleng ko tu tania walli. Engka kiburu'na dan itu terpelihara. De natollo mangillau-ngillau ko kiburu'e, laomi bacangi Fatihah atau membaca tahlil, kemudian millauki barakka ku Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, talengnga kasi barakka pada barakka engkae talengnge tau panritae. Begitu saja. Itu namanya tawassul. Iya biko makkedaki, "Oh, Puang anu," ae jadi masalah. Pak, iyana mega idi neneta. Pura napabbotting anana, lo napassiara kuburu. Appona lo napassiara kuburu. Depa nadapi kiburu nakkagora-gora. Nase, kena appomu pura pabbottinge. Aja mokke, aja musokkangi, aja mulasei ya. Mana ka tau mate me menre makke appona. Iyanatu namega, megani natamai sanro. Ah, okkoni tu sitongenna. Dari situ sitongenna sokko patanrupai, Pak, polokko maneng mitu. Deji tu nakkada sokko, makkedami sekke. Yakko de nakkada sekke, dari kata sukku. Sukku ni ka patanrupai. Magi nengka maridi. Matenna iyale warna kudara. Mana iya mero eppae, bolong, pute, cella, maridi. Cella mewakili api. Maridi mewakili angin, padahal de ahanna maridi angin. Tapi iya miro nisseng pauro naseng maridi. Putewe, iyanatu mewakili wae, bolongnge wakili tanae. Iyaro watakkale ka pole ko mati ripancaji. Pole ko mati apie, pole ko mati angingnge, wae sibawa bettuanganna. Iyatu sokkoe alemu je tu. Ah, iyatu eppa iya matotu, alifu tettong, ha roko, mim suju, dal tudang. Makkeda okina Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Nuru Muhammad. Iyako tettongngi makkeda alifu, sipa'na apie tettong, sipa'na angingnge roko, sipa'na wae suju, sipa'na tanae tudang. Iyanatu makkeda Ahmad, iya mato. Iya mato sempajang. Apa iya sempajangnge tettong, roko, suju, tudang. Ahmad okina. Yasengnge Ahmad Nuru Muhammad. Iyanatu makkeda yasengnge Nuru Muhammad, iyanaro pammulangi pancaji. Jadi iya mato sempajang, iya mato watakkale, iya mato Nuru Muhammad, iya mato kutu mallino. Iyanatu yaseng pahang iya sellengengnge, aja na alemu bawa tapi sininna alangnge. Makkiro, tapi marejji ko iyaro mitetta, malasa ului matu. Kayaknya saya tidak terlalu bahas terlalu jauh. Kapang miro monro, Babu. Jadi siangka maneng iya tu. Kakomi tu Nuru Muhammad pamulangi pancaji. Iyanatu ampai tau matoatta riolo maponco bacana, ko me matana tu salawa'mi. Meloi minung salawa'mi napake, de namalampe bacana, pa de meto na mega baca napala. Anak monri to mana to pa massikolara'ni, megani napala. Mettama masigi, Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Meloi masuk, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Meloi matinro, bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Tapi to matoatta napala ga? Kade napala ito? Iyani Pak Guru, nasedduana mubaca, iya ko de mua bismillah salawa bawano. Ko de mua bismillah salawa na, me matinro bismillahirrahmanirrahim. Moto alhamdulillah, metta masige bismillah. Apa de ga napala lenna? Makke to panrita daripada de mubaca. Tama bammo. Ayana tu nangka yasa doa khusus, sangka doa umum. Iya tu nalai pabbura salawa'mi, magai. Nabaca bammi, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad," atau, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina." Nappa nawerrung ko pala limanna. Engka tu napabbicara ogi, Nuru Muhammad mabbura Puang Allah Ta'ala barakkaki. Maka itu cocok ni. De na salah. De na salah ro. Bicara ogi mi. Makkeda iya nengka gaga na nabitta buraiwi paja tu. Iya ko Puang Allah Ta'ala nabarakkaki selesai persoalan. Jadi de na malampe bacana, tapi itarima doanna nasaba de na pabbelleang. Iyo po na monri pabbelleangi namo maka lampe doanna de to nitarima. Ke makkiro. Jadi, pole okkiro, iyanatu nakkeda gurutta, yakko meloki tarima doammu duami je tu, jagaiwi pakkitammu, mujagaiwi timummu. Pabekki tarima doammu. Tonganna aja muka kita-kita. Kasi si makkunrai lalo si nanyili. Iya, iro. Yang kedua, lillamu mujagai timummu. Aja muanre anre harangnge sibawa aja muabbicara belle. Yakko mulle tahang iyatu itarima doammu. Makanya mega tu imang-imang riolo pade biasa-biasa. De nengka nasikolara, tapi yakko engka gaga mi balu. Laomi sapui alirinna bolana te makko nappa madde tarala iyatu. Engka. Magai, magampa bacana, salawa'mi napake. Nakkeda polokko ko Nuru Muhammad ipancaji, iyako Nuru Muhammad de tu gaga tau caccai. Nasalawakini nappa madde, iyamiro, maka ponco. Ini, iya manami tu napake, Pak. Jadi, Iya tu salawa'e istilahnya maderri katia makkeda senjata seluruh tempat. Na de to tu gaga pa itarima langsung kecuali salawa. Namo bele-bele maka pujian mite massalawa itarima to. Iya, tau panrita makkeda nengka tau namo kepuji-pujian mi massalawa itarima to iya tu. De to je umeppajaiwi. Gili ma mite jange. Ini makanya ilmu ini penting, Pak. Makanya maderri katia, saya kemarin itu sama sibaka gurutta ke tau panrita pole Jawa, saya temani ziarah kubur di Jakarta, anu di Makassar. Keliling mulai dari Pangeran Diponegoro ke Datuk Ri Bandang, itu bincang-bincang. Banyak hal yang saya dapat, oh ternyata begini ulama-ulama kita itu. Tuh. Jadi, iyaro masyarakat kuburu e jangan ditinggalkan. Iya tu makanjala ada tolo siara kuburu na wali ko wenni Jumat. Iya. Karena memang kan ada. Kan Nabitta makkeda, setiap malam Jumat ruhnya orang muslim yang telah meninggal itu dikembalikan ke kuburnya. Makanya ulama kita itu ziarah di malam Jumat. Iya tu ampai papporkase wenni Juma mi nalo mattareka. Pak manesseng kana lolongakong. Makkiro. Jadi ini penting. Makanya iyanatu ampai Pak Bu, beppana tau riolo dega palasai. Anre-anrena dega palasai. Selain karena memang steril dan juga memang karena doa. Jadi makanja, makanja maneng sininna pokokna, idi tomani makkokkoe yang nggak biasa nih. Tapi engka bahayana, engka bahayana. Iya ko lesse i cedde pahanna tae, wai bahaya. Iyanatu ampai iya ko tau panrita pajokkai madeceng, tapi iya nasanro tamaiwi makasolang. Nah, iyanatu namaega sokko patanrupa napake maddakwa, naruntu i sanro napabbantu turuwae. Itu ni gare. Masalah ni tu. Masalah ni. Dupae napake massempajang. Iyatu dupae, Pak, depa gaga sanro ko mai nengka memang netu dupae. Wettunna mopa Nabitta engka tau mate, nasuroi Nabitta mappatuo dupa. Supaya iyaro rumpunna dupae de nametadde baunna, de napada ko parfum, iyatu parfum e tadde baunna dan bisa ditekan. Iya ko dupa de nametadde baunna. Tattai toli mawangi dan itu bergelombang. Magi nawanginna, sitongenna harumannya yang dibutuhkan. Pak makkeda Nabitta, iyatu malaeka'e napoji agaga mawangie, tannia rumpunna. Apa iya kene rumpunna, Pak, ajana nadupa tapatuo, motoro fixer banna tapajalang oke olona pintue. Tagassi akkatellu pannoni rumpu ilaleng. Ah, okkoni tu namega tau salah pahang. Naserrumpunna je tu dupae palettu'i. Padahal makkadami iya naddumpu na dupae, nangka baunna massu riantu napoji malaeka'e, na malaeka'e mitu cata'i sininna decengnge mupigau'e. Nah, iyamitu mappalettu. Nalai sipolo, naserrumpunna dupae palettu'i. Salah-salah. Itani gare. Cedde bawang lessena. Ini ilmu yang harus dipahami, Pak. Jadi, iya tia, de upataddeng iya tu. Makkada mappatuo dupa. Memang ulama-ulama kita ko meloi mattarawe, mappatuo dupa. Magi nappatuo dupa? Nasaba selain de naddeppe namoe, malaika juga suka. Napoji malaika anu mawangie. Iyatu ampai Nabitta, namo 2 jam purana lalo, naisseng te kada Nabitta pura lalo, kepangka mopi baunna. Onro serru'na Nabitta, parfumnya itu. Iya tosi makkunraie de nawedding. Iya wanginna makkunraie alena mi bammi mau pole lalengngi. De nawedding massui saliweng baunna. Pa engka haddesa podai makkeda iya nengka makkunrai Napparfum, naimmauwi na tannia muhrimna mimmauwi, tannia lakkainna, maka dosana iyatu makkunraie pada ko bersihna sibawa itu tau mimmaungi parfumna. Iyatu bahayana. Deni yatteang makkunrai lo jokka, yatteammi mawangi ladda ko jokkai. Apa iyatu oroane ko engka mawangi tappa matannami tu. De nakkeda aga ro mabo tappa matannami lala kenri pole. Makkitu. Tapahangi di makkunrai iya. Apa iyatu napura nawaccara matanniana iya. Ko sori monri makkeda purani atu poda Puang, alena tomi atu makkaddo ganrusu memenni. Jadi ini penting. Jadi saya ingatkan nih, makanya di, iyatu minyak wanginna makkunraie nampak tapi tidak berbau. Makanya gincunna matanra tapi de nabbau. Iyatu siaronewe berbau tapi tidak nampak. Nengka roani mabbedda. Ega. Anu bacana iyatu ko matei. Huhe. Jadi ini makanya saya wasiatkan ini makkada iyatu batena tau panrita riolo pahangi agamae, Pak, sukku memetto napakkeaseng maneng. Engka cedde takkalai wingerrang, apa iya hadi tu ko kampong-kampongnge ipake ha iyaro, termasuk iyatu penentuan-penentuan hari. Makkeda engka esso makanja. Langsung nabali makkeda ko engka makanja berarti engka maja. Padahal de nakkoro. Tannia essoe maja, keadaangnge mi. Tawahang ya, bara'na walengngi contoh, kahe, botolo'e. Iya ku iya botolo'e lai riseri wae rinung, makanja. Tapi iya ku liseri anggoro, botolo'e ga maja atau anggoro'e? Ha? Iya ko de mopa tapahangi, walengngi contoh lain. Iya ko iyaro tola lorong koero engka sumimmana lolo koro maka sekkang. Sininna tau laloe natoa mana bitina. Tapi iya ko iya tola siwalie de gaga. Aga maderri pau, makkeda aja mukkoro lalo majati ero lalengnge, tennia lalengnge maja, asuemi pato'e okkoro maja. Tapahang ya? Tau gettani rewa lokko agamae. Engka narampe alena pangulutta Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Ketau panrita yaseng Sayyid, iya ko makkeda te Sayyid berarti Ara. Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Engka kitta noki Kanzun Najah was Surur. Makkedai engka tu esso, hindari makkibua acara. Mappabbotting aja, sakang aja nokkoro. Mabettuanganna sukura aja nokkoro, mekko lette bola baru aja nokkoro. Mekko mappatatto bola aja nokkoro, kega? Rabu terakhir. Makkedaki di cappu araba. Biasa niangkalinga to? Apa nola paggalung yokko e. Dena gugu ko cappu arabai. Iyamiro idi kasalahatta, nasaba nasengnge Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi tau panrita loppo iye, pahikma, makkada iyako esso arabana paccappureng uleng Safar, 320 sebbu abalana paturung Puang Allah Ta'ala pole Lauhul Mahfuz lokko lino. Itu pada Rabu terakhir bulan Safar. Tapi cicemmi sitaung, hanya di bulan Safar. Selain bulan Safar itu tidak. Iyopo idi sininna cappu arabae maja maneng. Okkoni kesalahatta. Tennia to essona maja, tennia essoe maja. Iyaro esso Rabae terakhir bulan Safar makanja. Cuma kebetulan mi ero essoe massamangngi napaturunna Puang Allah Ta'ala balae pole langi'e, nassabari de nolai ta iyaro essoe. Tania essoe de nolai, tapi karena di situ ada bala yang diturunkan Allah. Pada idi makkeda kega tapitte. Meki mola iyaro engka sumasekkang. Patoa-toa. Kada lebih dihindari. Namo mani depa natoki tapi to lalo kamana jemmuki, lebbi mui lesse. Ah, makitu. Makkeda lebbi mui ko aja mujamai. Kan makkiro. Itulah yang dipakai orang tua dulu. Cuma kadang idi jadi masalah. Nasaba de napalai makkeda uleng siaga ro yaseng sapereng. Ah, napake mana naseng pokokna sininna Rabu terakhir maja maneng. Napasalani tauwe, salah memangngi. Padahal dasarnya ini ada. Iya, Pak, iya tu wettu-wettu engka makanja, Pak. Iya ko Jumai. Makkeda te majako elei. De na majako elei, makanja'mi ko macawe majjuma tauwe. Tette 11 tu makanja, apa onronna no malaeka'e pole langi'e untuk di hari Jumat. Makkiro. Makkeda monrinna tu Jumae mallise lettu sebelum assara, cocokni, apa assara pi narewa. Itu jadi, makkuami tu. Cuma demi napahangi, tapi makanya kalau dibaca semua hadis, oh, ternyata iya nanasengi wettu makanjae. Apa iya konnoi malaeka'e, Pak, barakka. Engka gaga tataneng, insya Allah salama. Ko wettunna saba malaeka millau doangengngi. Iyanatu ampai engka dua wettu makanja ladde yonroi millau doang. Imonrinna subuh, patau tette 4 sebelum subuh, lettu imonrinna subuh, siba imonrinna assarae, lettu sebelum mangaribi. Tapi aja tausahakai ko macellani matanna essoe, pappisaui majjamae. Nasaba massu manenni jingnge okko tu untuk massompa, karena dia menyembah matahari. Yopo idi nappa manengngi massu anak darae, apa lai mita sunset. Lakunru. Itani kare. Padahal itu larangan dalam agama. Patamai anakmu, aja musure maccule ko macellani matanna essoe, sessa'mu aja mubiarkangngi taggattung. Apa iya nadapi mangaribi sessa'mu, nonroi jing makkalicubbu. Iyanatu namaderri napake te mapeddi arona na langsung mate. Itu jin pakaian. Yatte memang. Makkedami tomatoatta riolo pemmali. Itu. Ah. Ini ilmunya sebenarnya. Engka maneng, Pak, tidak boleh sandar di daun pintu. Aja tasanre ko daun pintu karena itu menolak rezeki 40 hari. Aja tabuka jendelata sampai selesai, sudah asar sampai maghrib. Nasaba onronna tama jingnge, nakunrui tu dalle'e, aja muasserri ko wenniwi. Yako meko masserri, lebih baik pole saliweng muserri lao laleng, aja mupapole laleng lao saliweng, karena malaikat rahmat akan keluar. Kan makkiro, biasa ka tau masserri pole laleng lao saliweng ko pintue to, iya ko wenni tu dena pole laleng lao saliweng, okku yolona pintue naserri lao laleng. Nappa napulung okko tu ilaleng, nasaba makkeda magai, de nassu malaikat rahmat e. Makkitu. Engka maneng tu paddissengenna, Pak. Aja muallullukengngi wajuju mupakewe, magai 40 essona dalle'mu itola. Siuleng 10 essona. Iyana tu ampe maderri engka tau mabbalu, nasaba pura sije malomo-lomo dalle'e, magi na makunru-kunru si, nengka maneng pantanganna ijama. De niliseri bempae ko wenniwi, ibiarkan onrong wae lobbang, de na memang deceng itu. Itu ada, Pak. Imam Sarnuji, ko makanya kaka kittana, coba gare buka kittana Imam Sarnuji dalam kitab Ta'lim Muta'allim. 27 agaga kunrui dalle'na tau. Termasuk itu jakkae ko engka polo isinna nipake, de na memang deceng itu te. Jakka sippo. Makkana maneng mitu tomatoatta dolo pemmali. Padahal itu memang tidak boleh. Itu ampai tasse'na Nabitta, siwak, kidi sikat gigi, jakkai laleng, sibawa camming, sibawa cilla. Itu. Jadi, oke itu. Itu sunnah. Tapi aja na jakka polo. Kamana, Pak? Kamana ilmuna? Saya baru dapat, oh, ko manengi mala dasar. Bahkan kemarin saya ada itu di buku cetakan Lirboyo itu. Kemarin dosennya STAIN Bone kayak minta ke saya, bilang, "Weh, taddampengi ka, Pak Kiai, saya tidak sempat beli." Pak, iya tia makalasi ya. Iya ko loka ko toko buku e na manipi-nipi bo'na, hais. Lau baca lettu selesai nappa de welliwi. Aganna lau welli na lau alani paddissengenna. Iya bu mikene mi pake maroki, de na cocok ko de niala. Jadi ko baca na tas, 30 mi lampa, lau patemma ko tu. Ero tena temma nawisseng kada yesa na lau taro ni kada nawala ni paddissengenna aja na welli bo'na. Pa namo iya liris toni. Tapi kemarin dia tanyakan, "Kenri bo'na ero, Ustaz?" Kak, mohon maaf, saya kemarin itu kan di Pacitan ambil itu. Buka dan kecil bukunya, 40 mi lebih halaman. Itu santri Lirboyo kalau ndak salah yang menulis. Ini memang termasuk itu 10 Muharram. Kayak mana tuh? Melli passero, melli pattapi, melli passerring. Ternyata ulama kita dari dulu menyampaikan, iya nengka passerring muelli 10-na Muharram, mupasanre ko pintu, mupangolo yasemu iyaro didinna, ko passerring didi, ko passerring gemme, mupunriase gemme'na, ede nanre ko paremma. Iya to tu. Jadi, yokko maneng itu. Jadi, kita nih, gare. Ulama-ulama kita dulu tahu. Apa ternyata kemarin Gus Qayyum, saya buka ceramahnya, ternyata iya tu 10-na Muharram, namo bere-berewe ko tu mappuasa to. Namo bere-berewe, Pak, engka ko kitta e. Binatang-binatang pada waktu itu berpuasa sebagai tanda kesyukuran. Idi isuroki mappuasa. Makkeda Nabitta to siko idi, iya ko ummakku mappuasa ko 10-na Muharram, iya dampengengi dosana sitaung. Sitaung. Iya ko mappanre ko 10-na Muharram, lai pappadai appalanna ko napanre sininna ummakku mappamula pammulanna lettu cappana. Makitu onroi ganna appalanna, iyatu ampai isuro te mappeca. Iya, peca aga? Peca pitung rupa to? Ah, iyaro pitung rupa polokkui Nabi Nuh. Wettunna telleng lino, pitung rupa anre napenre ko lopinna. Na wettunna paja telleng pas 10 Muharram, melo nasui cedde maneng mani. Nasaba ko maneng mani sunna pabbaressanna. Iyanatu nillau doang, "Eh, Puang, tapaggennakanga, engkai wawakku melo manre na dena nasiaga anrewe." Turunlah perintah, sininna iyatu pitung rupae pappasipulungi. Nappa munasu mupegai waena. Najeppuni nappa na engka tu tellu lappa ko Korangnge nabaca. Iyana nabaca tau panrita makkeda, "Iyako meloko mannasu, nacedde werre'mu na mega tammummu, kemmui werre'e mubaca iyaro, engka tu ko aya'e, nappa mupalenna, genna nanre tauwe iyatu." Demi oppaggurung ero. Pancen tau sekke ki matu. Ah, iyatu napake Nabi Nuh. Magi na pitung rupa, nasaba pitung rupa memang to anre napaccio. Magi nancaji peca, nasaba mega tau memmanre na cedde mani, sehingga isuro pegai waena. Iya ko engka gaga inasu na mega waena, iyanatu mancaji peca. Tapahanni? Deni suroi mappeca, isuromi mappanre. Apa iyako mappanre okkoro pada appalanna ko tapanre sininna umma'na Nabitta, mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi, iya idi tau sogi aja tappeca. Magi pe na tau panrita nasuro te mappeca, apa iya peca e cedde modala'na. Cedde modala'na, iya nengka kaluku sibatu, golla cella dua batu, kemudian werre si setengah litere, lima tau de napuraiwi. Iyanatu ampai makkeda appeca'no, de namega modala'na naweddiko mappanre. Memudahkan dalam agama. Itu. Makkeda magi na pitu, Ustaz? Padahal engka haddese Nabitta, makkeda iya nengka anre limanrupani sigaru, mancaji lasani iyatu. Na limanrupana, iyati ampai bakkitanga ka manre acara. Na de ana limanrupa, pitunrupa ha. Iya. Padahal engka haddese Nabitta, iyana limanrupana anrewe sigaru, dena natadde racunna tu. Dena nulle malabure. Begitu menghindari. Tapi de watteangi manre acara, anre moki haidi. Makku itu sitonganna, makanya ulama-ulama kita dari dulu itu paham. Tapi nisseng makkeda, iya ku yattengi te mappeca mesa, dena nappanre. Ah, sehingga napattarru. Mega tau makkeda bid'ah, sebab dena pahangi. Kiro? Jadi, dena ubahas si toleransi, Ustaz. Di? Wah, iya ku mi bahas toleransi, napanrasaki. De udapi enre karena mangaribi. Makkuye. Jadi, saya ambil istilahnya sederhananya begini. Makkeda, iya ko to magguru agama, aja mona tappa to mappasala ko depa nilolongeng. Itu satu. Apa iyaro najamae tau matoae riolo, deje tu makkeda iyaro najamae makkeda najama bawa, degaga paggurui. Cuma engka mi lesse. Jaji iyana manessa nengka sisala agamae, aja memang nataccuri. Tapi yakko de topa gaga makkeda isappai gare, aga hakikatna, cuma mega mi tu de napahangi. Najama bammi, iyako wenni Jumae mappatuapi okko yawana denna di. Iye. Matanra iyana wenni Juma, mappatuapi ni. Nappa mala aga-aga natario koro, golla kessi. Nancaji dupa, oli lasse. Apa mawangi maneng iyatu? Nappa mappabbittau, nasaja musalai mani boleh ko ni Jumaina, onrona turralla setang. Apa nattengi lao kajokka-jokka naonro boleh makanja ibadana. Pa iya ko wenni Jumai tabukkai pintunna langie. Makkiro, okkoni tu ampai suro monro makkasiwiang, de nalao kajokka-jokka. Dena majawa ni Jumae, makanjami. Cuma natemi kajokka-jokka. Yopo na monri makkokko makkeda, wenni Jumae, wenni Jumae. Wenni Jumae, tuliami ro. Wenni Jumae naseng. Wah, lemmi me napigau. Iya, deh. Tapi de sana marigaga. Karena itu masih dibolehkan. Yaitu ampe termasuk yaitu berhubungannya, Pak Bu. Nah, pattentu tu agama. Kenapa tentu? Yako tau panrita matika, engka memang to tu nesseng. Imonrinna loro makanja ladde. Ko to melo jajiang angana na matturu sikola agama, akkibua imonrinna loro. Atau yolona atau imonrinna subuh. Apa iya nokko tu mulanro ananae natakko jaji, de mupassikola pesantren, alena meto memang pesantren. Iya nai monrinna issa makkibuai, iya ko muantara lo pesantren, maderri lo yolo lettu bolae na pangantarana. Jadi, iyana de mudidi tongang, yopo ko muakkibuai monrinna loro, de na marejjing, malomo mupattuju. Nasaba siengka memangngi. Makkiro akkatana. Ina tu ampai ka hadesana Nabitta, nasangaparo makkeda ka hadesan, makkeda Nabitta, "Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, ketuk pintunya." Itu isyarat. Demi napallempui Nabitta makkeda okkoro makanja. Ini. Seko ni rodi. Ye. Istilahnya, iya ko, iya mironna intinna ro, makkeda iya tu yasengnge agama, tania tu bassempajangnge. Namu iyatu anrewe ipatamai to agama. Namu iyaro jama-jamangnge ipatamai to agama. Iyanatu ampai, namotu bolata idi Ogie, de to teppada to tauwe. Magi nassegitiga pangata'na. Edo? Yopo atu bolana te natappa, natakipaturummi. Yopo idi bolata Ogie tu ngge makkohe. Nappa lirinna lima-lima, o de nappappa, magi na lima-lima. Itu lima waktu sholat. Anak kaddengnge tu degaga nabbali. Ganjil maneng. Namotu tu nabba'na, yako de nasera 11 atau 13. Tatanani gare paki bua bola juewe. Na tau panrita maneng podangnge pamage nasa iya ko ganjil itu napoji Puang Allah Ta'ala. Apa iya nakkeda nasa iya naka tau mabbola na 10 tu nabba'na maponco sunga tu. Napittaui. Namitau ladda ha mate. Ipaja. Makko itu. Ina pattungka maneng, nasaba iyana mo nabitta makkoto, massempajang to mate ko, paggenna tellu sap. Itu ganjil. Jumlahna paggenna 40 tau. Pae ko 40 tau engka walli cidio ko tu. Nakalipatan tuju tu manessa. Pitungngesso jajinna te akikaiwi. Yakko de mumampu okkoro, paggenna tambai pi pitu. 14, okkoro muakikai. Yakko de nako 14 de mopa musempa, tambai si pitu. 21. Umuru'na nanae 7 taung suroi massempajang. Untuk menghadapi 7 tahun berikutnya, 10 taung barasai. Nasaba iya mupassami ko 10-na taung, malomoni tu najama ko 14. 21 taung, beranjak dewasa ni tu, lianni tu sipa'na. Tambai si 7 taung, selesai makkuliah. Itambai si pitu, berarti 40. Iya ko 43 umuru'na tauwe, Pak, na de nasogi, makko lemmani tu namate. Okkoniro mala dasar. Ye, nareke tau panrita iya he. Makkada, iya nengka tau madeceng umuru 35 na madeceng, madeceng matteru iya tu. Tapi iyana 43 umuru'na namakkuamani tu kehidupanna, namo pekko batena makkaliccua, makkareso, toli makkuamani tu. Itulah yang ditakdirkan bahwa makkuitu kehidupanna, gangka mate. Ini makkitu? Iyana tu nakkeda Junaid Al-Baghdadi, nengka tau 40 ni taung umuru'na, namega mopa masalae najama ne madecengnge, malebbi mi ko mate ne ko tuoi. Nasolangi mani alena. Aja mo tersinggung, ha?